ngisena ngimkhomba lapha kwaqhuma lokwesilwane kwetakini shothi kunemgosi la ngikhona khona ngoba ngisitena ngideda so ngabe sengiyawa la mgosini wafika kwangibamba leniyaku. Baphila phansi koloyiko abahlali basemdlankomo kufuphi nomyezo wezilwanyana iKruger National Park emva kokuba ingonyama ihlasele umhlali kule lali. You have to run for your life at all times, so we are not safe. Ilizwe laseGhana liqhubela phambili nephulo lalo lokubuyisela ekhaya abanye abemi belalizwe bakweli loMzantsi Afrika. Senibulise emakhaya uKanadambi Ndodwa Ndamba noPhumza Sikhumba noYitoliki Yolumile Sandla. Bahlali basemdlankomo kufutshane nomyezo wezilwanyana iKruger National Park baphila phansi koloyiko emva kokuba ingonyama ihlasele yenzakalisa indoda yasekuhlaleni ekunyanzeleke ukuba ilaliswe esibhedlele. Umuzi Mthombothi oneminyaka engama-42 ubudala ebengaphandle nje kwekhaya lakhe ejonge into ebikhathaza inkomo yakhe ngethuba kusenzeka esi siganeko ngokuhlwa ngolwesihlanu. Abahlali barhanela ukuba le ngonyama ibiqhweshe kumyezo wezilwanyana iKruger National Park. Umuzi Mthombothi usinzeke kulambisa ngesikhathi ahlaselwa libhubezi. Bekaphumele ngaphandle kuyobuka inkomo takhe ngesikhathi kuvakala kwangathi tiyahlaselwa. Ngisitena ngimkhomba lapha kwaqhuma lokwesilwane kwetakini shothi kunemgosi la ngikhona khona ngoba ngisitena ngideda so ngabe sengiyawa la mgosini wafika kwangibamba leniyaku shothi ngibona vela angeke ngiyathi ukuthi kwendekeni kube fast kakhulu ngoba kufika ngibamba leti inyawo vele kwathi kuyangidosa ngamemeda athi ngimemeda kwangiyekela wabaleka. Emalunga emphakathi athuke kakhulu. Sine siyasaba ngoba sinebamfana labancane njengaye loya akhumncane boandiswa abancane bayahamba la bahambe baye esitolo lapha eMandiyeni bothenga. Kuyathusa vele ince yakhona la manje sesisaba nokuhamba nzambama. Umlimi Given Sambo ukhathatheke kakhulu ngendzaba yokuthi tilwane tasendle tehle tenyuka endzaweni labahlala kuyo. Kanti-ke uthi ulahlekelwe tinkomo letinyenti eminyakeni lendlulile njengoba tihlaselwa mabhubezi. Usola kakhulu baphathi besiciwi setinyamatane iKruger National Park ngekwehluleka kulungisa fenisi lose udzabukile. Nyalo ngicabanga lo mnyaka lo 13 kumbe 15 solo kwavuleka lendzawo leti yatiphumela la tihambe tiye emakhaya tiphindze tikhona ukuthi jikela tidle letinkomo tethu ngale makhaya tibuye kushaye bo 5 years to 7 years ukuthi akubhadale nenkomo yakhona nayidliwe uhlale lo mnyuzi wofa ungakayitholi nokuyithola. Sikhungo lesibuketa indzaba tekuvakasha kulesifundza saseMpumalanga, iMpumalanga Tourism and Parks Agency ithi iyangenelela kulolu dzaba. Last week already, there was a community meeting that was convened. The purpose of the meeting, it was to present a fencing project to communities surrounding the Kruger National Park and the Mthetho Mutual Nature Reserves. Kusenjalo Shongube uthi sebavele bathumelele lithimba lelitawubuka kabanti ngalesehlakalo bese kuyangenelelwa. Etindzabeni tetfu ku Channel 163 lotilethelwa yiNewsroom Africa ngingumweli Masilela eMdlankomo eMpumalanga. Ukukhula koloyiko kubemi bangaphandle bakweli loMzantsi Afrika okubangelwa yimigushuzo echasene nabo bangena kweli ngokungekho semthethweni kubangele ukuba ilizwe laseGhana lithabatha inyathelo lokubuyisela ekhaya malunga nabemi balo abangama300. Unozakuzaku waseGhana kweli uBenjamin Kwashi uthi abanqweneli kulinda unongekehli yaye inqwelomoya selikulungela ukuhamba ngolwesithathu. Kuvuke kwaphithizela namhlanje kumzi wozakuzo lwaseGhana ePitoli iziphathamandla zilungelelanisa inkqubo yokubuyiselwa eGhana kwabemi belalizwe. Ukanti iza kunduluka ngolwesithathu inqwelomoya nelungiselelwe lenkqubo eza kuthwala 300 abemi belalizwe. We've begun the screening process for the first 300 Ghanaians that are voluntarily going to be repatriated to Ghana. The Department of Home Affairs Border Management Authority have decided that they will come to the High Commission so that we bring those numbers in for them to be screened. I believe that this is a very important stage, and this is a very important part of the process where our host authorities, with the South African authorities, are able to determine whether we have any people who have gone against the law and then they are leaving the country. Once we are done with the screening processes, which is what they are here to do, we are ready to leave on Wednesday.
Unozakuzaku waseGhana uthe injongo zabo kukuqinisekisa okokuba abemi belizwe lakhe bakhuselekile yaye abalindi nongekehli okunokubangelwa lifuthe lemigushuzo eqhubayo kwele echasene nabemi bangaphandle. These are acts that keeps our people intimidated. It makes our people not to be able to go to work, not to be able to take their kids to school. I'm not saying that we are, pushing aside the whole issue of illegal immigration, but I believe that there's a way that we could handle this without what is going on, without people taking the laws into their own hands. Kambe abemi baseGhana bathi abaziva bekhuselekile konke kweli lizwe yaye bazimisele ukuyakuqala ubomo obutsha elizweni labo njengokwesithembiso sikarhulumente nakubeni bebeze kufumana amathuba engqesho kweli. The government promised us to take care of us, and after we getting home, he will make sure that we get a financial package and opportunities and jobs. For all Ghanaians and me too also. So I'm very proud of the government. I'm really happy. You have to run for your life at all times. So we are not safe. Xeshikweni isebe lezonxibelelwano namanye amazwe livakalise ukuba lifaka nemilomo namazwe akwilizwekazi le-Afrika ngomba obandakanya abemi bangaphandle kweli. The minister has been engaged in bilateral meetings. We met with Mozambique, met with Malawi, and these engagements are continuing. And Ghana is one of the countries that we are engaging because the reality is the challenge of international migration is one that confronts every country globally. Unozakuzaku ke uBenjamin Khwashe uthi bafuna ukuyiqhuba ngendlela esemthethweni inkqubo yokubuyiselwa kwabemi belizwe lakhe nabafunayo ukuhamba. Inkcukacha manani zolwaphulo-mthetho ezikhutshwe libambe lamphathiswa lamapolisa uFiroz Kachalia zidandalazisa ukuba ulwaphulo-mthetho lunobundlobongela njengokubulala lwehle ngomyinge we-9% nesiqingatha kuzwelonke nakubeni kunjalo iphondo laseMpuma Kapa lisaphala phambili ngeziganeko zokubulawa kwabantu ngakumbi kumasipala ombaxa waseNelson Mandela Bay. Kuvakala kuba izikhululo zamapolisa ezifana nakwaZakhele, eNew Brighton, eWoma nakwanobuhle zezona zinamanani aphezulu wamatyala okubulawa kwabantu. Umyezo wezilwanyana iKruger National Park uthi uza kuncedisa ekugodusweni kwemizimba emibini yabakhenkethi abafunyenwe beswelekile izolo kulo myezo. Abakhenkethi babini kukholeleka ukuba yindoda nenkosikazi yayo. Lowo uthethela lo myezo wezilwanyana uReynold Takhulu uthi usapho lwesisibini sele luxelelwe ngesi siganeko kwaye kulindeleke ukuba lutyelele lo myezo kungekudala. Imizimba yabo ifunyenwe inamanxeba okuhlatywa emva kokunyamalala kwabo kanti abakwantsasana basazingela barhanelwa mayelana nokubulawa kwaba bakhenkethi. Ibutho loKhetshe eMpuma Kapa lenze umbulelo ongazenzisiyo kubemi boMzantsi Afrika ngokuncedisa eli butho ukufumana uYonela Saphephe ekukholelwa ukuba unolwazi olunokuncedisa kuphando ngebholo lokuthutyeleziswa kwabantu nokusetyenziswa kwabo kwimikhuba yezesondo kwisixeko sakuGombo. Intloko yoKhetshe kwiphondo leMpuma Koloni uMajor General Mboyikobet Ngwenya wenza umbulelo ongazenzisiyo kuluntu lonke oluthe lancedisa kwakunye nemidiya ukufumana uYonela Saphephe. uYonela Saphephe uthe wabe kanti uyafumaneka kummandla waseRhawutini nanjengoko oKhetshe bemfuna ancedise kuphando oludibene nokuthengiswa kwabantu ukuze benze ezesondo. Kako oko oKhetshe benza amazombulelo besithi ubambiswano ngamandla masiqhubekeke sisebenzisane ukuze sikwazi ukulwa ulwaphulo-mthetho luthetha sisithethi soKhetshe Warrant of Sandiphiwe Mhlakuvana. Ebephokoka amazwi ovelwano mbombozone zeli ngethuba wasetyhini uSinenhlanhla Khoza nophuma kwilali yaseMtubatuba KwaZulu-Natal echaza intlungu yakhe kwiqonga lezonxibelelwano iYouTube nalapho ebefuna uncedo ngesigulo anaso esingaqhelekanga sokuzibona eguga nangona eneminyaka engama-31 khange sibhengezwe esidlangalaleni isigulo sikaSinenhlanhla kodwa ugqirha onolwazi ngoku uthe esi sigulo sinqabile kwaye sifana nqwa nesigulo iWerner syndrome. Isigulo seWerner syndrome sisigulo ubani akhula naso nesithi sibe kanti sosulela ngokwencindi yemfuza.
Lowo uchaphazelekayo uthi aguge phambi kwexesha. Ugqirha oyingcali kulomba uthi ngamampunge ingxelo ezithi esi sigulo sifumaneka ngokuthi ubani abelane ngesondo nomnye umntu. Esi sigulo sisigulo esinqabileyo njengoba kusitsho, nekusigulo esitholakala ngemfuzo. It's a genetic disease. Umntu uyithola ngobana ikhona ikwi-genes zakhe. Ayonto umntu ayenza ngokwakhe, futhi ngeyonto eyenziwa ngomnye umntu komnye umntu. Inenekazi laKwaZulu-Natal uSinenhlanhla Khoza oneminyaka eyi-31 uthe waba lixhoba lakutshanje loba nesi sigulo sinqabileyo ngokophando lwengcaphephe. Esi sigulo sithi sichaphazele umntu omnye kwisigidi kwaye asinyangeki. Ngelishwa ke ayisosigulo esinyangekayo esi. Futhi ke ewe umntu angakwazi ukuyidlulisela kubantwana bakhe nakubazukulwana bakhe. Kodwa for ubana ibonakale kulo mntu emchaphazeleyo, andithi umntu musuba nee-genes, iikopi zee-genes ziba mbini, i-gene nganye. Kudingeka into yobana kube kumoshakele iikopi zoyi-2 apha ize ibe siyavela esi sifo. Kwiimpawu ubani, ingakumbi abantwana, uye athi esakhula abonwe ngokuba nezigulo zabantu abadala nekuquka kuzo urhatyazo lwamehlo, iswekile nokutshintsha kolusu. Ayivelanga at age 31, una-31 ngoku, but uba uyamjonga, there is no way uba ezaa zinto abonakala ezizo ziqale izolo. It has been progressing, so it would have been within that usual time frame. Ka-15 to 30 kulapho ixhaphake khona uba lena iqala umanifesta khona. Nangona lowo uthe wafumaneka enesi sigulo esethubeni lokusulela inzala ngokwencindi yemfuza, kodwa akukho siqinisekiso sokuba oko kungenzeka. Kanti namhlanje sinodliwano-ndlebe noNompumelelo Ngcobo nongumbalisi wamabali nomsebenzi wakhe ugxile kwimpiliso yobudlelwane phakathi kwenyama nomoya. Indlela abhala ngayo uNompumelelo isekelezelwe kulwazi lwemveli. Nompumelelo, siyakwamkela, ungakusichazele ngohambo lwakho? Ngiyabingelela kunina nakubabukeli. Le ncwadi ibizwa ngomzabalazo womoya ngoba ngizabalazile. Uhambo lami belunzima kakhulu. Ngangena emzini ngemizi ngeyibongo ngithwasa, ngenza amagobongo, ngenza zonke izinto, ngizama ukuxhumanisa umzimba wami nomoya wami nengqondo yami kanye nomphakathi wami. So bekumzabalazo kahle lo hambo lami. Kwaze kwafika esigabeni sokuthi ngithole ukuthi waleli dlozi engihamba nalo umese ngathi mangiya eNgilandi 2024 ngabuya nalo ngingazi, ngatshela ugogo wami. Yeyiphi Nompumelelo eyona nto ibisenzeka kuwe xa uNongena Nzulu neye yakhuthaza uba ubhale le ncwadi? Ngikhuthazwe ngibona odadewethu nabafowethu abaningi bengena ephehlweni kudlalwa ngabo inyanga nezangoma. Bengibhalela le ncwadi lena yokuthi ingaqhubeki lento. Ngibhalela ukuthi kube nempilo, kube nempilo. Yes. Kuwo wonke umuntu. Ngowuphi umyalezo onawo emntwini mhlawumbi onomdla wothenga azifumanele le ncwadi? Ngowuphi umyalezo nawo? Ngithi nje mabaqine, balibambe baliqinise. Inzima le ndlela ngibona sengathi indlela oyihamba uze uyoshona, akusiyona nje indlela uyala emhlabeni kuphela, indlela uyoyithatha ngisho nangale. Ngithi mabaqhubeke, siphila ngemthandazo yabazali bethu nangenkani yamadlozi. Mabathandaze bangayeki. Phambi koba sikukhulule Nompumelelo, ingabe incwadi yakho ifumaneka phi? Okay, ifumaneka kwi-email address yami nompumelelongcobo@gmail.com. Iphinde ifumaneke ku-publisher wami Evelyn 50. Iphinde ifumaneke kwi-Amazon as an ebook.
ngiphinde ngibe nezincwadi iQamatha series engizibhale ngondodakazi wami. Ngibhale i-cultural series ngamasiko esintu, amantombazane, umhlonyana, umemulo, amalobolo notsiki. And then ngabhala ngemvelo eyasesiqiwini i-series, ngabhala ngobudlelwano bethu phakathi bemvelo nathi, nazo zitholakala ku-Amazon, zitholakala kuma-handle ami ku-social media. Mapholoba, siyabulela sisi kakhulu ngexesha lakho. Ngiyabonga. Njengoko ngomso ilusuku lokubhiyozela usuku lwelizwekazi Afrika, i-Africa Unbound iza kubhiyozela olusuku ngokuthi ihlanganisa amagcisa ndawonye kule veki izayo ngecawe. Olusuku kweli liqatshelwa njengoko sematheni umba wabantu bangaphandle abakweli ngokungekho semthethweni, kwaye injongo zalo msitho uza kubanjwa kule veki izayo kukuvuselela ubuntu ngobumbano lwabemi beAfrika. Umsitho we-Africa Unbound ngumbhiyozo odlamkileyo waminyaka le. Lo mnyhadala uza kuba nomculo oncuthu mazangwa oqaqambisa inkcubeko yama-Afrika, kuquka imibongo nefashoni. Sometimes eligama lithi unity okanye ubunye, umhlambi asi-understand ukuntsokotha kweligama. But the context within which we use eligama is that a lot of these struggles that we face as African people come from our common struggles that were brought about by colonialism. And so they are very systemic and they are structural. Amagcisa aza kubetyusha eqosheni aquka imbongi uRhomolemo Moage, umdanisi uLiam Lottering kunye nenkitha yamanye amagcisa neemvumi. uLiam Lottering, LOC, but LOC stands for the Lerato Orchestral Collective. Siphinde sibe no Gaya the Messiah, siphinde sibe no Hlogi Sehowa, siphinde sibe no Qhakaza Tshitshi 1632, siphinde sibe no Nhlonipho. Lo msitho uza kubanjelwa eBramfontein ngale cawa siya kuyo. Third year collaboration between Either Forge, Africa Productions, Either Forge ke xa sichaza sithi it's a pan-African cultural space which is engaged in the battle of ideas. Africa Productions, they use film and events to tell African stories. And what brings us together is exactly that. Uza kuqala ngentsimbi yokuqala emini kwaye kungenwa simahla. Enkosi kakhulu ke Madikela noMamzango apho ezindabeni. Ndiyakubulisa nawe mbukeli wam ekhaya, ndikwamkele ke kwiqonga leMozulu. Nabethu igama lam ndikuthabile ke ndiyinzwakazi yabathembu ngokubanzi ke masiyiphawuleni kaloku Mzontsundu yenjenje iMozulu ke siqwalasele ngokubanzi ke Mzontsundu kaloku iziganeko zemvula umoya nje wonke uMzantsi Afrika nawe uyaphawula apha ekhaya imba noko kucweke kamandi noko namhlanje mpela futhi ngomsekuseni kwindawo ezininzi ezizinze kumbindi ke apha eMzantsi Afrika phela kwindawo ezininzi phako Diara futhi busePriska nakulo lonke futhi lapha kompumalanga napha kumantla futhi ephondweni laseFree State ngokubanzi ke kwakhona apha ekhaya masijongeni ke amaqondo wethu aphansi naphezulu ke sithi siphaule ngephondo lokuqala phondo elo kaloku mbukeli wam kuphaya ke eMpuma Kapa kwindawo ezininzi ke ezinze phaya futhi ke kumazantsi welaphondo wena ozinze kakhulu phaya kaloku koRhafu kwasekuseni futhi qaba ngamafu mpela kakhulu lo maqondo okutshisa wabo asephantsi kakhulu ngenxa ka9 degrees kanti ke baphila ngohlobo futhi mbukeli wam ephondweni ke leseFree State mpela ke futhi ke kumantla laphondo lonke futhi lapho lucwenge kamnandi nje napha kuSasolburg futhi kungabanda xa bevuka wena ekuseni phaya ngo9 degrees kodwa ke yatshintsha kamnandi imozulu ngokuhlwa ngo21 kanti futhi benjenje ephondweni ke Mzontsundu lapha kaloku entshona koloni kwindawo ezininzi futhi nezikwimpuma namantla kwelaphondo njengaphaya koBeaufort West kwasekuseni futhi lonkwanca nokuxhapha kokuqatha komoya obhudla kakhulu ngaye futhi u10 degrees benjenje ephondweni ke lapha eNorthern ke pha kumantla futhi buphila kaloku koAppington njengapha koAlexandra Bay ngasenqomeni futhi
naphaya eSpringbok yinkwankce ngephi kakhulu kusasa ngomso ko-14 degrees kanti ke futhi nansi imozulu ibukele ephondweni ke lapha eNorthwest kwezo ndawo ezininzi ke zikumbindi kwelaphondo njengaphaya koMahikeng futhi ekuseni naphaya koKlerksdorp Bloemhof futhi kucwegile kumyoli phaya bevuka futhi ekuseni ngo-12 degrees nansi kwebintleko imozulu futhi ke ephondweni kuseRhawutini apho sikhoyo thina kalomzuzu mpela ke futhi ke kumantla phaya koBonkonsfeld kwasekuseni futhi Soweto Johannesburg naphaya koSprings iyabikwa ingqele lekuseni ngomso amaqondo asephantsi kakhulu ngo-5 degrees ibukele ekhaya nyuka nam ngokubanzi isiphawuleni iphondo lapha kaloku eLimpopo kwindawo ezininzi ke zikumazantsi futhi nempuma kwelaphondo njengaphaya koPhalabholo kwasekuseni nazo zonke nje zaziphaluka kuyabanda futhi kufefe yonke intsasa yabo yangomso ngenxa ka-14 degrees kanti ke futhi baphila kanje ephondweni ke lapha eMpumalanga kwindawo ezininzi ke eziphakame kakhulu njengaphaya koMiddleburg kwasekuseni futhi amaqondo anciphile kusabanda naphaya eMalahleni encamini kwelaphondo futhi kuyabanda kakhulu ngenxa ka-6 degrees vume ekhayeni ndiyayivala ndiyayisonga imozulu ngephondo lokugqibela phondo elo liphaya KwaZulu Natal kwindawo ezininzi ke eziphezulu futhi ubusephongola Newcastle Vryheid napha kwintshona futhi Ladysmith yingqele ka-7 degrees mna ndikuthanda kangaka xeshele myoli kamnandi mawethu